Saluton al ĉiuj en nova filmeto pri mia vojaĝo en Eŭropo. Mi nun estas en Ljubljana, kiu estas la ĉefurbo de Slovenio, kaj malantaŭ mi estas la kastelo de Ljubljana, kiu estas fama kaj tre alta. Mi vere volis malkovri tiun urbon, ĉar mi jam trairis en tiu urbo, sed vere restis kelkaj horoj ne multe, kaj tiu urbo vere plaĉis al mi, kaj nun mi volas pli malkovri, kaj mi jam amas tiun etoson, estas suno kaj ĝojo en la stratoj. Mi nun estas apud la kastelo, kiu estas vere alta, kaj vi povas vidi malantaŭ mi estas iomete de la urbo. Estas vere bela loko por rigardi la urbon, kaj jes, la vidaĵo tie estas ege bela. Estas nekredeble kiom multe da naturo estas en la urbo, ene de la urbo mem. Eĉ se ne estas granda urbo aŭ granda lando, estas arbaro tuj apude la ĉefurbo, kaj ene de la urbo mem estas parkoj, tiu granda kastelo. Estas multe da arboj kaj estas ege verda, do pro tio mi ankoraŭ pli ŝatas tion urbon. Ĉar ofte en novan grandan ĉefurbon aŭ nur urbon estas multe da betono kaj granda turoj, sed tiom multe da naturo ne eblas. Tio estas la fino de mia restado en Slovenio. Nun mi daŭras mian petveturado ĝis Kroatio ankoraŭ, sed en la orienta parto, kaj la unua halto de mia petveturado estas tie, Zagrebo. Mi ne haltos tie, mi nur trairos kaj esperas ke estos kelkaj aŭtoj kiu prenos min kaj estos rapida vojaĝo. Do mi bone alvenis ĉe Josip, kiu loĝas en la orienta parto de Kroatio, kaj kiam mi alvenis, mi vidis ke li konstruis iu domo tute dediĉita al Esperanto. Tiu domo celas arkivi materialon pri Esperanto kaj en Esperanto. Do estas unu plia loko kiu arkivas materialon kiun mi vizitas post la centra oficejo kaj la kulturcentro en Herzberg. Nova loko.
sed ili archivas nes exacte sammaniere, kai por pli bone compreni tion, mi lasas Josip paroli, kiu clarigos pri la historio de tiu loko, kai kion funkcias tiu loko. Do, mi estas Josip Leadin, mi loĝas en malgranda urbo Ĝurĝevac en Kroatio. Do mi estas esperantisto jam delonge, de pli ol 40 jaroj, kaj ĉio cetera estas malpli grava. En 1980 eble, jes, mi konatiĝis kun Marinko Ĝivoje, zagreba esperantisto, kiu estis konata kiel historiisto de la enlanda movado. Ĉar dum mia laboro en Zagrebo mi vivis tre proksime al lia domo kaj mi ofte vizitadis lin kaj ni ofte interparolis pri diversaj problemoj de la Esperanto-movado kaj jam tiam mi eksciis pri tre grava problemo, do tio signifas pri la neceso konservi la heredaĵon de la Esperanto-movado. Fakte, konstante okazadis, ke mortis maljunaj esperantistoj kaj la familioj ne sciis kion fari kun la esperantaĵoj, do tiuj esperantaĵoj malaperis. Inter tiuj esperantaĵoj ofte troviĝis tre gravaj dokumentoj, movadaj dokumentoj, kiuj simple malaperis. Kaj ekde tiam, do jam de pli ol 40 jaroj, mi okupiĝas pri kolektado kaj prizorgado de la heredaĵo, do tio signifas ekde libroj, gazetoj, dokumentoj, fotoj kaj ĉio, mi dokumentas tion kaj kolektas. Kaj surbaze de tiu mia privata laboro naskiĝis la ideo pri fondo de landa Esperanto-arkivo, kiun kun miaj kolegoj mi fondis antaŭ 11 jaroj, ĝi nomiĝas Dokumenta Esperanto-Centro. Kaj verŝajne ĝi neniam fariĝos io grava, se ne okazis iu hazarda subteno de esperantistoj diverslandaj. Temis pri financa subteno al tiu projekto, kiu ebligis ene de 4 jaroj, eĉ malpli ene de 3 jaroj, konstrui la domon, kie sian sidejon trovos la Dokumenta Esperanto-Centro. Kaj nun vi vidis kiel tio aspektas, do ĝi estas sufiĉe granda konstruaĵo, ankoraŭ ne komplete finita, sed jam oni vidas la definitivan celon de tiu projekto. Temas pri konstanta prizorgo kaj ricevo de ŝtata aŭ regiona protekto por tiu kolekto, por ke ĝi vivu ankaŭ post niaj vivoj, ĉu ne? Mi ankaŭ profitis de la tempo ĉe Josip por malkovri la ĉirkuaĵo, kaj en la urbo estas vere malnova kastelo en kiu estas muzeo, do mi vizitis ĝin. Kaj iomete pli for en la urbo restas dezerto. Jes, dezerto en Kroatio. Mi tute ne pensis pri tio, do ni iris viziti ĝin. Do nur estas restado da dezerto, ĉar antaŭ 200 jaroj ĝi estis vere pli granda, sed jaroj post jaroj homoj sukcesis aliformigi la dezerto por crei campojn. Do tiu estas la fino de mia restado ĉe Josip en la orienta parto de Kroatio. Do mi restis tie kelkaj tagoj kaj estis vere agrabla vivi kun homoj. Do li vivas en familio kun 4 infanoj kiu ne estas siajn proprajn infanojn, sed infanoj kiu bezonas alia familio. Kaj estis agrable manĝi kun ilin, ludi kun ilin, vivi kun ilin. Eĉ se ne ĉiuj parolis Esperanton, nur Josip kaj sia edzino. Estis facile komuniki kaj estis agrabla tempo. Mi malkovris kelkajn kroatajn
manĝaĵoj. Nun mi prenas la direkto de Serbio kaj mi pensas alveni dum la tago. Ne estas granda distanco, sed tamen la vojoj ne estas tiam bona, do estas longa, pli malpli longa vojaĝo, sed ne granda distancoj. Do mi esperas ke vi ŝatis tiun filmeton kaj ne hezitu aboni la kanalon kaj sekvi la sekvajn filmetoj kiu alvenos ĉiulunde kaj ĝis